Acha, miyani patimungno twi kisisa koktwma chini thani phai sokpaijak oro o thana o. Ang nogo bo thangkha, amchaini lukurokni bwskango je miya o patimung patilaimani. Nini nono, nwngno kokduk bai kwrwng naharwi, Young Bru Association yakheba YBA rokni adong song phaiwi, bo tok khaiwi rang sanlango, abo bobo hai patimung? Oh. Abo kaisa wngkha je miya o je gothona man ta. Abo je tabuk bujaknai khe ang khe dara khlai ta. Nini dara? Abo, ko ang khe dara dara no hinta bono. Okay. Tamul sorani. Tamul sorani ta. Okay. Hingke ang bo aswk to para khungsa to sai maya, to bole para borok saka bono tamba je borok khoroknwi walaima bai tamma bai hinwi waisa ya dui tin bar phano borok agi phano walaijak pho. Okay. Walai phano twi rok khe mane aswk mara to khe to wngliya hin khna ta. Hingke tarpore bo miya khi gothona wngkha. Bihino chuak rok nungwi mane kisa tam mai songlai phino tam de kok kisa bangwi mane walai thang khai ta khna ta. Kok kisa bangwi na? Kok kisa bangwi je borok bwsai khe bale bihino tana nang pho, tana nang thane abo bi khe katina nang kha ta, katina nang mane yago nang thang kha, atin khna ta. Borom gwnang ang nini nokno, nini kokno sachuya manjumani se. Bihikni khuktwi je chwng kok manmani, tabuk bihik to saui tongo, ani nukhungo kisisa bwsai bai kok banglaimano twiwi, naima thangya khe bo police ni bwskango no obo hai bayan je ani bwsaino borok bedorok mardur khai khai ari lai bukha ang bo, lengwi thangkha. Tai khoroksa o amchaini no bwrwi bo dagarjak kha obo hai. Hingkha khai tabuk, norokni je Young Bru Association yakhaiba YBA committee rokno borok salai ridi hinwi je bihikni bwkhaktwi yakhaiba bwsaini bwkhaktwi kunu swimung bwlai yaphar borok to tong norokno. Abo khele borokni je borok khoroknwi borok thani to amtwi hai kwrwi, kintu bar parani borok khe to amtwi hai sari kha ta. Hi, hi. Nwng o committee bo toro tong? Tongo. Nwng committee ni bo barja bo tong? Ang tongmani khe, ang khe organizing secretary. Acha, organizing secretary tabuk, hwnkha khe norokni committee o borok kunu abono nimang sa ya khe ba salai di hinwi bihik bwsai kok bungmo tei simung le rima kwrwi na? Thik ase, hambai je wngkha. Please, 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 tongari, tongari, kok paiya kho, please. Hwnkhe tabuk oro o je nwng khoroksa, organizing secretary, norokni NGO ni bwkhaktwi bo bo samungno tangwi man rok? Khanagari do. Acha, tabuk wngkha je obono kau kaiwi je chwng aro kisa gothona ma khaimani wngkha. Omtwi hai khe tin bar, char bar khlai ta. Joto parani borok, parani borok bo aro parani borok abo nwng tai khaksa o ta bahar di, just bini nukhungni kokno sadi, bini nukhungni kok thaisimo. Abono sai thango. Hwnkhe aborok je wngkha, Paran Chudri ta. Paran Chudri khe, Paran Chudri wngkha borok thani o dui tin bar agi bo kau, mane chini Riyang somaj o abono painani kau tongmani ta. Kintu ba dui tin bar achuk kha, kintu bar abo tabuk dara obinoi no mani liya ta. Norok sudu Riyang somprodai simi no nai ya khe ba Debbarma, Kaipeng, Halam obo hai borok no nongni association ni bwkhaktwi kunu, obo hai mane solve kha khai, sudu Riyang Bru simi no da khai. Chini wngkha je tabuk je mono je joto chwngno first theke to chini je chini Riyang somprodai ni hoite no je bo se NGO nokhor do. Nokhor mani bisingo jodi tabuk eko Debbarma phano wngthu, Halam phano wngthu, je joto borok chwngno phai ador, ador wngkha theke borokno bo chwng saijo ma khlaikha. Ei oro no kok kwchajak borom gwnang kisisa bini nukhungni twi je swimung bwlai koimung bwlai norok thani yapharma kwrwi achomsa nogo habwi buphaio obono twi no no ma kwrwngmani borokni khuktwi kokthai. Abono, abono kaisa kok samani abono paiya kho. Acha. Hingkhe ang ating khajo. Hingkhe je atini bagwi borok o para o abo kokno je chini Riyang somaj ni hoite kokno pai rimani ya ta borok. Okay, okay. Parani chukdiri ta, parani chukdiri rok kok pai rimaya hingkhe o borok o tabuk dara obinoi no se joto se parani borok se kiri laiya kuno sai manliya. Kintu ba sakha bo borok kok mani liya ta. Hingkhe mani liya khe, sorry. Nagari, nagari. Acha, acha. Nagari kok. Acha, acha. Hingkhe jodi omtwi khe waisa ya waini ya, hingkhe gothona wng tongkha je buma bo aswk no bui tongo. Hingkhe agi bo je, waisa waini tam swkamo bo Topon ni bihik no bo tan kha bo. Hingkhe abo buini nukhungni o ta thangdi, please. Tabuk je bortoman bini bihik, khnagari, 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 ang nono swngwi tongo. Bini bihik to agini kokthai rokno khurchaya, just uskani kokthai simi je khurchao do. Hingkhe tai kisa norokni thani kuno koimung bwlai simung bwlai yapharma kwrwi. Hingkhe tabuk paithago ang kisa jorani bisingtwi obono swngna muchungo norokni NGO yakhaiba je society. O khoroksani nogo simung bwlai koimung bwlai salai ridi hinwi mangsa potro yapharjakya norok habwi da man obo hai kuno guidelines to tong? Ati ya, tabuk je abo thangkhe je kuno borok thani chini thani sinimung kwrwi belai kwrwi ati khe chwng thangmaya do. Khub borok para borok phai ati ti khe chwng tongkha. Para ni borok bai borok nukhung khaiya bwle. Amchaio tongo jotono. Bihik bwsaini matter mo takhuk, please. Bihik bwsaini matter no swngo. Somadhan no kisa khlai rwkha gadi. Somosya somadhan no kisa khlai gadi hinwi se borok saboni bagwi se chwng ma thango ati ti. Bihik da sawi o kok. Ha? Bihik da sawi. Bihik to saya. Je o bwrwini bini buphayung song sakha ta. Tai kaisa kokthai kotorma obo sotonjak 1.5 lakh rang tumung riwi manya hwnkhe noni nok khung chwng swbai tlang phainai yakhe ba tini 50,000 rang uthogwi rinani koktwma tabuk thik police proshasonni bwskango no kok khulukjak tam sanai aboni twi. Acha, abo khe ati si do. Abono kaisa borokno je miya o je aro chini president no sadi khna bo khub hwnkhe bo to sakha na kok bai si sao hwnkhe borokno sakha be phaidi office o phai male phaidi, norokno chwngbo muthungya to nangya, joto norokbo bili bili nini bwrwi nwngbo tan tongkha hamya, nini bwrwi bo tanjak tongkha hamya. Atini bagwi borok gisa sakthang borok sadi khna, kintu aro 1.5 lakh, 5 lakh, kintu 50,000 atwi abo kok. Atwi abo. Tabuk amchaini lukurok bo aro obo haino kok khulukjak police ni bwskango. Je jate borok bo koimung narwgwi do chwng to manliya, dara chwng chwng wngthangkha gothona. Omtwi omtwi gothona mano chwngbo tabuk to sisana tongma nangkha. Tini bagwi chwngno je norok bwswk jora je borok wngkha ta borok man mani bwswk jora man chwngno baswk jora tei norok bo kisa khoma khlaidi. Hingkha ba bo abo to ma khlailai na twi se. Tabuk sompuno police ni bwskango, naimathani bwskango kok khuluk tongo, ang YBA songno kirimani chaye 43 mile o se ang tini horo kharwi ma thuo ebong ang nogo tongrakya, obo hai bo bini khuktwi kokthai. Amtwi to kuno bokhano gothona khlaiya. Gana rang rok sanmale kwrwi na? Rang rok to, rang to borokno je aswk rwdi hinwi je confirm khemo kwrwi ta. Emne rang sal sankha norok? Emne rang sal sankha norok, haida? Borokno kisa mane ato chini riyang soba khe thwi kwlwi mankhe rang rina nango do. O rang sabo khorcho khainai yagulo? Oro thangnai oro, o rang saboni aro thangwi khorcho khaijaknai o je thwi kwlaimani rang? Abo jonosadharon thangnai. Jonosadharon nang ni aro thangnai. Abo kaisa somaj ni, abo chwng kuno, abo somaj kaisa tongo, abo somaj kaisa tongo, abo somaj ni je chudri rok tongnai. Norokni somaj no borom ribo, ang belai hamjago somaj ni no ang kebengwi kok samaya. Ang bujina muchungmani khai je norokni NGO ni bwkhaktwi je kuno problem solve khaikhe je rang adai khaimani, collection khaimani, o rang bo samungo thepajak mani se. Abo tabuk chwng bo rang je tabuk omtwi hai khe somaj o chwng adai khainai rang lamano abo sudu chini NGO kaisa ya do. Hwnkhe abono bujidi joto chudri rok bai khe abono borok mimangsa khlai o rangno chudri rokno bo hap ma rinai. Hwnkhe tarpore chini NGO no bo je chudri rok je borok bwswk jora kwlangnai abono kwlang jata. Borok mwnang tai khe sotoni rijai sini tabuk, norok kaibwswk bo hai problem no solve khai kaibwswk jaga o bwswk jora tei rang yakhe ba collection khaiman tong. Abono collection khaima to baksa khe borok je chwngno hamjaknai borok chwng to collection khaiya je chudri no sabo hand over, action hand, chudri se hand, abono chwngno hand over khaio. Hwnkhe chudri bo twi sima khaikhe je chudri je chwngno bwswk jora hand to je rang o je sinai rang simi je chwngno abo je chudri rimani abono chwngno abo ta. Acha, norok rang collection khai simi sompuno Chaudhary ni thani yaphai maribo. Norokni Chaudhary ni bumung le tamo wngkha takhuk o amchaini? Boroni? Norokni aroni Chaudhary ni bumung. Amtwi to tabuk kaisa chudri tongliya, tabuk chi aro Chamul Sora gothona wngkha le. Chamul Sora gothona wngkha mane abo je tabuk Chamul ni o Suppose romdi tini tumung Abhimanyu ni thani norok rang collection khai mankha ba bohari kha, hwnkhe norok o rang bo Chaudhary ni thani yaphari kamo? Abo to je tabuk to abo ang to saimaya kho abo bo thani khlai je aro je chok je phainai tin char jona phano phainai para kaisa kainwi to chudri oro jeti phano ma phainai le. Obo system mang phainai. Khe je borok no salainai abo. Chaudhary khorok bwswk tong norokni kami o? Kami o kaisa kaisa tong ta. Hwnkhe o kami ni Chaudhary no da yapharnai na khe bo oino kami ni Chaudhary no da o rang no yaphai rwnai norok? Je aro je tabuk wngkha bortomano je o para ni kami ni Chaudhary kwrwi. Obi no obo system manganai puisa. Acha, tai kaisa ang confuse kha, buji maya borom gwnang. O je norokni somaj ni je guidelines rang collection khaima bai. Phiya ba tam hwnani elembago to obo hai kunu act kwrwi je NGO rang collection khlai mano, ya khe ba khoroksa ni nukhungo habwi mano likhito sara, borokno koimung iblai rimani sara. NGO ni naharmung drugs awareness, drugs against o je fight khainani, ya khe ba lukurok machaya manwngya bibranto wngkha abono chubanani, obtwi hai se ma tong bla ang ba. Thik ase, je tabuk ni kokno ang ma sasinai, NGO thik no chini joto ni bagwi je chwng NGO ma khama ba kaham hamya nai, nai NGO khamani nango, abo belai kaham, abono ang borom riwo hai kok. Joto NGO khamani nango, hwnkhe tabuk wngkha, je hospital je kwlaiwi tongnai je aro rang puisa kwrwi thwini bagwi kwman tongkha, abono bo chwng sahajyo ma khlainai. Tabuk hamya chaya jotono bagwino chwng abo joto nangnai abo. Acha. Nangkha hwnkhe ang nwng bai malai phainai, kisa jora belai hambai do.